Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, bi go̱r ni wä ji̱n, bi jɛ liŋ a gua, kiɛ bi jɛ nyuak kä nasin kɔ̱kiɛn. Nuer Online TV bɛ yɛ nɔŋ ruany tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ Nuɛri, kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuɛri dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, kiɛ mi tëëkɛ mi yɛr Nuɛri, bɛ jɛ nɔŋ yɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nɔŋ kɛ jɛ. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ jek ca jɛ nyuak kɛ gaat Nuɛri tin kɔn ti kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ liŋ kɛ jɛ, ɛn ni tin kɔn ti la Nuɛri tin derɛ wec kɛ South Sudan. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ tëëkɛ ruac mi jiääk mi ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Cum kɛn ŋuɛ̈nikiɛn kɛ ɣöö dee kɛ Nuɛri dee kɛn kɛ näk. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ cäŋ 15, kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ruac mi tëëdi kiɛ ruac mi jiääk mi tëëdi mi ca lat kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛri kiɛ nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ Nuɛri dee kɛn näk kɛ jɛ. Kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ. Banɛ ruac jɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Bi cu go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak nasin kɔ̱kiɛn kä bi cu subscribe kä jɛ Nuer Online TV channel ɛmɛ. Banɛ jɛ nɛn kɛɛl. Ɛn channel ɛmɛ cɔalɛ Ajuɔŋ Dit TV, Ajuɔŋ Dit TV mɛ ɛ jɛn, kui̱ kä mi naan ci kɛn lar gua̱a̱th mɛ kɛn nɛnɛ kɛ thok Liŋli̱th. Former governor of Northern Bahr el Ghazal, Honorable Kuel Aguer Kuel, our generation fought for liberation. Red Army did their part as well as Mathiang Anyoor. Now, what will you do as a young generation? Ajuɔŋ Dit TV. Nɛmɛ, mi ci kɛn a lat, banɛ jɛ kulɛ lat kɛ thok naath, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn a gɔ̱r kɛ jɛ kɛ thok Liŋli̱thni. Ɛnɔ. Mi yɛ mi gɔaa kiɛ mi jiääk, dee kɔn liŋ kɛɛl ci kɛ duɔ̱ɔ̱p cia nɛn kɛ jɛ mɔ ca gɔ̱r kɛ jɛ kɛ thok Kawaini. Lat kɛn ɛ nɛnɛ, wa rien mi ca lat ram kɛl mi ci kɔn a kuäärɛ governor Northern Bahr el Ghazal. Wut mi cɔal kɛ Honorable Kuel Aguer Kuel. Jɛn ci do̱ra ci nyieny kɛ kɛ. Ci Red Army da ci nyieny kɛ kɛ. Ko la Red Army. Jɛn Red Army did their part, ɛnɔ. Red Army, ɛ dee ci ja̱a̱ni. Ci kɛn lat bä ɛn ɣöö Mathiang Anyoor cɛ nyieny kɛ kɛ. Kiɛ cikɛ Nuɛri kɛn kɛ näk cikɛ mëë ŋäc yɛn ɛn ɣöö cikɛ naath näk kɛ 2013. Kiɛ ruɔ̱n 2013 mëë cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ wipe out kiɛ ci kɛn kɛ massacre rɛy wec kä Juba. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kuanɛ jɛ lɛ liŋ ɛ gɔaa, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ ɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ go̱r kɔn dee kɔn mi naan cɛ gɔ̱r ɛn channel ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, guic kɛn ɛn ɣöö bi kɛn Nuɛri, bi kɛn ŋot kɛ mi näk kɛn kɛ, dee kɔn liŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö ci kɔn go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ rik ti ŋuan ti bi lɛn bin kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Wut ɛmɛ ɛ jɛn wut ɛ dan ɛn ca lat ɛ ɣöö ci riɛt ɛmɛ ci lat. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl ɛnɔ. Ajuɔŋ Dit TV jɛn ɛ TV mi te kä Facebook. Ruac ɛ dan cɛ kulɛ lat kiɛ mɛn ci kɛn ɛ gɔ̱r. Ruac kɛn ɛ ruac mi ca lat ɛ Honorable Kuel Aguer Kuel. Ala Honorable Kuel Aguer Kuel jɛn ɛ dhol ja̱a̱ni kiɛ ja̱ŋ. Kuäär Northern Bahr el Ghazal, ɛ wal. Ca jɛ kulɛ wä ca lat nɔnɔ. Ca lɛ ɛn BG former governor, a lo̱c ɛ kɔn a kuäär nɛmɛ, kä Northern Bahr el Ghazal, ɛ jɛn tekɛ riɛt ɛmɛ mi ci lar inɔ. Cɛ lar di nɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ri̱cnikɔ cikɛ ko̱tɛr kɛ ba kumɛ jek inɔ. A jɛn ci generation diɛn kiɛ ri̱cnikiɛn ci kɛn ko̱tɛr kɛ ba kumɛ ba jɛ jek inɔ. Cɛ ruac mi cɛ jɛ lat. A jɛn ci Red Army kui̱diɛn lat bä. Red Army cɛ rɛ mɛ dee kɔn cɔl inɔ. Dee jɛn dɛɛr kiɛ dee jɛn do̱l kiɛ dee jɛ dɛɛr. Jɛn ci kɛ kui̱diɛn ci kɛn a lat bä ɛnɔnɔ. Kä ci Mathiang Anyoor kui̱diɛn lat bä ɛnɔ. Mathiang Anyoor ɛmɛ, jɛn, kɛn ɛ tëë kɔn tëë na̱k kɛ Nuääri, rɛy wec kä Juba kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛn ci kɛ gua̱a̱thdiɛn nyɔk lät bä kɛ näkdiɛn kɛ Nuäär cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Kɛn tämɛ yɛn ri̱c ɛmɛ ɛŋu mi bia la̱t thiec kɛ rɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛŋu mi bia la̱t ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci nɛ gua̱a̱thda ci nɛ la̱t. La̱tdun ba ŋu. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ jek kä jɛn TV cɔal kɛ mɛn ɣöö Ajuɔŋ Dit TV, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci kɛn la̱t kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɣöö lar Honorable Kuel Aguer Kuel Kuäär NBG wal kiɛ Northern Bahr el Ghazal ëë ca woc kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn lar ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ mi ca lar Ramadan la governor ëëdan ëë ci wä. Ɛn ɣöö yɛn ŋu mi bia lɛl kä ci ri̱cda, cɛ ko̱r cɛ jɛ tɛɛr. Ɛnɔ, kɛ nyɔk bänɛ ci Red Army cikɛ kui̱diɛn ci kɛn lat kä ci Mathiang Anyoor bä cikɛ kui̱diɛn lat. Kɛn tɛm yɛ ri̱c ɛmɛ ɛŋu mi lɛl yɛn a thiec ja̱a̱ŋ ro̱diɛn. Nɛmɛ, kɛl mi wä kä duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca Nuäär cakɛ näk ɛ jɛ kɛ run 2013. Nɛmɛ dee ram mi gɔaa kiɛ dee ram mi jiääk. Ɛn former governor of Northern Bahr el Ghazal ɛmɛ, Honorable Kuel Aguer Kuel, mi ci kɔn a kuäär. Ɛn ɣöö lar jɛ ɛn ɣöö our generation fought for liberation, Red Army did their part as well as Mathiang Anyoor. Now what will you do as a young generation? Ɛ riet ɛmɛ ka Juɔŋdit TV, ɛ riet mi cɔɔr ɛ lot. Mi nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ rial kɛ rot yɛn kä bä kɛ ɣöö dee kɛ nuɔ̱t dee kɛn kɛ nyɔk kɛ mi ku kɛn kɛ wipe out. Kiɛ dee kɛn kɛ näk. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ruac kɛn kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, dee kɛn kɛ näk kɛ jɛ. Ruac ɛmɛ jɛ ruac da̱a̱n di yɛn liŋ kä Nuer Online TV, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cɔɔl la̱a̱t kɛ jɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV, kiɛ go̱rɛ ben ɣöö ji̱n deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kä deri jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi yɛn lɛr tin kɔn ba nööŋ kɛ Nuer Online TV bi yɛn kɛ cua mal a jek. Bia tekɛ mal, bye bye.